Timor-Leste is building for the future. The Jesuits in Timor-Leste contribute with the help of many partners through education. By educating the children, a nation is built. The Jesuits of Timor-Leste are building a teacher formation center, Instituto São João de Brito at Kasait, a rural area west of Dili. But first they opened a junior and senior high school, Colégio Santo Inácio de Loyola, a demonstration high school for use by the teacher trainees. The first intake into grade 7 was in 2013. Ha'u hakarak eskola iha Colégio Santo Inácio de Loyola tanba eskola ne'e di'ak, ita mai bele aprende buat barak. Muzikais, ho dezeñar. Ha'u hakarak eskola ne'e tanba eskola ne'e foin loke. Nia kualidade di'ak. Ba ha'u-nia futuru, ha'u hakarak sai doutór. Agora sira ba kurríkulu hotu. Ba futuru ha'u hakarak sai ema ida ne'ebé matenek. Ha'u hakarak eskola ne'e atu sai ema ne'ebé matenek. No ha'u-nia mehi aban-bainrua hakarak sai doutór. Hanesan mós doutór Daniel. Boys and girls learn to think and plan and to serve others. At the end of 2015, these first students proudly graduated from junior high. In 3 more years, they will graduate from year 12. In 2016, the Teachers College, Instituto São João de Brito, opened with a trial first year of a 4-year degree course. It operates side by side with Colégio Santo Inácio de Loyola. Many partners around the world and inside Timor-Leste are making this initiative possible. The Ignatian and Jesuit schools in Australia, Friends of Jesuit Mission, supporters from Singapore, Japan, Switzerland, Germany, India, the Philippines, and many places, the Mary Aikenhead Foundation, St Vincent's Health, several religious congregations, and many volunteers all made this possible. We thank you. You are partners in building Timor-Leste, building the children of Timor-Leste, building the nation of Timor-Leste. Ohin loron ida-ne'e, loron 20 de dezembru, 2025, loron ami-nia graduasaun. Iha futuru, ha'u-nia mehi ha'u hakarak sai pilotu. I ha'u espera katak buat sira-ne'e ajuda, buat sira ne'ebé mak ha'u aprende ohin nian ne'e, horiseik ajuda ha'u para prepara didi'ak ba futuru. Esperiénsia hirak ne'ebé ha'u hetan ona durante tinan tolu nia laran. Ami bele aprende matéria foun, ami kria ami-nia amizade, ami aprende buat barak hanesan hatene iha responsabilidade ba buat hotu ne'ebé mak ami halo tiha ona. Iha loron ida-ne'e sai hanesan loron solok tebes mai ha'u. Loron ida-ne'e mak sai hanesan rezultadu husi esforsu tomak ne'ebé mak ha'u halo durante tinan tolu ne'e. Ha'u aprende buat barak tebes, esperiénsia di'ak barak, no esperiénsia sira-ne'e hanorin mai ha'u buat barak tebes. Ha'u aprende buat barak ona, buat ne'ebé mak hanesan furak ou kapás, esperiénsia ne'ebé mak ha'u sente kapás mai ha'u maka onestidade. Halo mós ha'u aprende oinsá atu iha kapasidade lideransa. Primeiru, ha'u fó obrigada tebetebes ba Maromak, tanba akompaña ha'u durante tinan tolu ha'u eskola ne'e. Obrigada, padre Jezuita sira, ne'ebé mak harii eskola ne'ebé mak di'ak. Durante tinan tolu ha'u-nia estudu iha Colégio Santo Inácio de Loyola, ha'u aprende valores barak ne'ebé mak sai hanesan orienta ba ha'u-nia moris. Ha'u sente kontente tebes tanba ohin loron ami bele selebra ami-nia graduasaun ne'ebé mak foin primeira vez hala'o iha eskola ida-ne'e. Iha ha'u-nia esperansa ba futuru, ha'u hakarak sai nu'udar ema juís. On behalf of the Jesuits, our collaborators, and the people we serve here in East Timor, I would like to express our deepest gratitude for the hope you have given us. And given the great need of the country, we will continue to rely on your generous help. Thank you very much.